Oo. O, antayin mo siya kasi matataas yung bola sa kanya eh. Oo. Kinapul na namin. Wow. Parang kanina sa article kanina. Dito ako ng... Yes, Ben. Yan. Sa akin ko yan, tsaka ng free ball, pukin ng ina lumipad. Samahan ka dahil. Kung ganun ka may... Kaya nakagano ako. Biglang gumaming kamay ko. Ah! Ako nga. Sino? Easy ball lang naman, kuya. Kaya mo na yun. Kahit tayuan mo na lang yun. Ganunin mo na lang ako. I-push mo gano'n. Huwag ka mo ba pressure? Ako nga po tayo na free ball. Lumipad. Tama ba yun? Kuya. We are 7. Is that first? Oh, yeah. Habulin mo ba yung drop sa pag-draw na? Oo. Habulin mo. Kasi dalawa lang. Sa positioning, especially if we're receiving. Hi, Ben. If we're receiving, sabihin nyo kung sino yung mag-i-stay dito, sino yung mag-switch dito. Para pag sinitan ko, sayang yung ano natin. The chance. Okay guys, Big Santi, 1, 2, 3, Big legs. Angat ulit ako. Ang dalawa ulit. Harap setter. Go, ito. Be. Talon. Up. Talon! Nice up. Sige lang. Tangina. Ate ko, go. Yeah! Bears up! First serve. Power. Oy! Sa akin yun ba? Okay na yan. Relax. Be, usog ka. Go. Nice pass. Sorry. Ano na? Perfect. focus na. Middle ka muna. Sige. Pag ganun. Oh, isa lang yan. Okay, nice. Hahabol ako sa blockings ba? Go! Oh, easy ball. Nope. Go! Sige lang, dyan kita. No! 1, 2, 3! Bob! Ikaw na kuya. Go lang. Go hatig, isa kayo. Usap kayo, sino ba block nyo? Middle ka muna ha. Middle lang muna. Ah, easy!
Free ball ba, kunin mo na lang muna yun, ha? Kunin ko na lang muna. Kunin niyo yung mga ganon. Yes, girl. That's fine. Alon! Ate ko, go lang. May pasa, may pasa. Go lang ba? Sure, sure, sure. Come on, Robin! Okay lang. It's okay, it's okay. Back row ako. Let's go. Watch shorts! Sure, Same! sure, sure. Oh. Sige, gagawin tayo ito eh. Ayusin niyo yung pasa. Pasa. Dalawa kayo na lang pumasa. Go, Same! go, it's in. Easy lang. You're good. Sorry. Sorry. Service. In, no? Oh, inside yun. Ang inang babae yan. Apat yan. Bay, doon ka muna. In the middle, it's gonna be messing the... Ako! Okay, let's go. 1 point. Be, ate, wag kang kagawa. Sinong papasa? Tatlo lang! Akin yun ba? Go, Same! it's in. Okay, fix it. Let's go. Go lang. Wala nang third set, ha? Tara. Go! Ah, save. Ay, harap ako. Tig-isa lang tayo. Sa 5 ka? Harap setter, ha? Ako magsi 5 ha. Ate, dulo ka. Nice touch, That's though. good, ah. Dahil wala kang blocker ha. Isa lang blocker mo ha. It's okay. Wala nang bitaw. Nice one. Magorag siya. Service lang. 5 ka Okay, ba ha? only six. Ako magsi 6. Dahil yung tip ng setter. Pasok setter ha. Pasok. Bitaw. Horseshoe! Guys, only 5. Bam! Take your time. Serve. Sige, haba. Nice one. Miss na yan. Sakto yun sa'yo. Okay lang. Ay, malayo yan. Carry ka. Ayan, ayusin niyo yung pasa. Yan. Sige, palo lang.
Nice one. Get na. Besing ko ka. Yeah! Jab, talon! Yeah! Sa akin lang. Depensa. First. Oh, malayo yan. Go, go. Out. 3. Right, 1 point at a time, guys. 1 point. Ngiti mga lintek. Mga Junakis ko, ngumiti kayo. Middle lang. Middle lang. Ang bala dyan. Ano? Yeah! Sige, be. Habol. Pinagsimpo ka ba nila? Go lang. Isang pasa ulit tayo. Oh, you're back. Okay, 6 points yan, ha? Sipag tayo, sipag. Di pa ikaw, be. Miko na, Mi. Ikaw muna. Ako, gab! Diyan ka muna. Stay ka muna doon. Middle lang muna. Middle mo lang. Dito ka muna. Susunod ka ba? Dahil dito ka mababa sa right side. Ako mababa sa kawa. Side. Sin. Okay. That's fine. That's okay. Okay, get it back. Sure. Sige. Go! What is it? Oh, sipag sa likod. Let's go. Dito ka. Magbablock ako dito sa Up, inside yun. Inside. Go lang. Kuya Je. Papalo ko sa harap mo. Go. Dito ka agad, Harap. Walang blocker. Dito ka. Go. Basics. Dulit eh. Kanya. Ay, tara. Ay, malayo yan. Tara, go lang. Go. Same thing. Same? Oo. Nice. Wala. Ay, tara. Patayin mo ba? Okay, kaya yan. Tapos. Hey, 8 points. 8 points. Tara, 8 points. Service. Up! Tasan mo ba yung palo, yung ano, pasa? Ay, 31 yan, hindi 25. Malayo, ha? Go! 1, 2, 3! Wala. Kaya. Tsaka muna sa singko. Tulong, ha? Go, Ben! Lapit ka dun. Erica, you're good. Ate, usog ka ng konti. Kim, 1-1. Rebound, ha? Go. Dahan ba? Nice one. Adjust ba? Isa lang. No touch! Go! Ay, isang kamay.
Yeah. Bronze pa tayo ha. Let's go! Go back. Nice swing. Dasing ko ka ha. Ay, malayo yan. 10. Service lang ba? 1 point. Dito ka lang muna ba? Ako na bahala sa pinaka. Yes! 1 to 3! Oh, isa-isa yan. Dito lang. Let's go! Dito lang ng konti. Kayo na sa inyo na shot. Oo, sa'yo lang sa amin na yun. May dito ka lang kasi ito yung lalaki. Kasi just in case sumabit sa net. Doon. Ay, serve eh. Go. Yeah, pass! Pass, be. Nice one. Let's go! Okay, anim yan. Let's go, guys. Let's go! Nice. Taas ang mesa. Nice swing. Up! Go! Talon, be. Talon. Careful. Yeah! Ate, Erika. 5 points! Just careful there. Nice. Mababa. Let's go. Sorry. Kuya, angat ka konti. Go! Let's go! Hey, 1 to 3! Let's go, be. 5! Be, regular lang. Abol muna tayo, ha? Babae yung isa. Babae harap pa nga. Setter, harap. Setter. Harap setter ha. Go. Come on! Ate! Roll you, be. Galaw! Ate, mataas bola. Galang. Ate, mataas bola, mataas. Sayang. Oh, let's go. Sige. Let's go! 1, 2, 3! Ikaw na, kuya. Tsaka muna. Sika muna dyan. Habol. Take your time. Alon! Good touch. Sige lang. Nice one. Oh, let's go. Isang pass ulit. It's just one pass. Go inside. Ay, liba! Let's go! Serve lang ah. Middle. Dito ka. Doon ka na. Hinahabol ko yung right side. Back setter. Come on! No. Let's play! Let's go. Apat Apat na lang, be. Let's go. Pagbasa kita doon. Huwag mo nang habulin ba?
You're good, you're good. Ah, tapat. Taas lang, taas pa. Saan ka? Dito ka. Ah! Okay, that's fine, that's fine. Kuya, right side ako, right side ako. Yeah. Go, go, go. Palo, be. Ampasin mo! Ayun, sino? You were there. Ay, tara. Let's go! Di ba tapos yan, ha? Singko ka, ha? Singko ka, ha? Mag-singko ka. Saan na naman? Gitna lang. Yeah. Up. Ah! Sorry, James. Ah. Okay lang. Eh, Akin yan. Okay. Good one. Wala, malayo. Sige! Good pass ba? Third set, putang ina. I sing. Go. Up. Come on. Yeah. Sige. Nice one. Tara. kaya pa yan. Kaya. Kailangan. Go, be, walo. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Ay, go up. Okay. Kaya mo yan, be. Gitna. That's fine. Good set, guys. Good set. Rach, hindi mo kinuha yun. Ay! Sa'yo na yun, be. Isa pa. Hanggang 25 ba yung 21 lang. 21 lang? Oy, kalma. Ano?